Pedro Willka Apaza. Maypin kanki qarinka. Llapan suyuntin runan musparin. Allpasapa salqa puma kasqaykita rikuspa. Sutiykita yuyarispan llapan ayuykita kirin. Musuq kawsayta maskharispa. Allin ñanman thaskirinapaq. Pedro Willka pasa mururqumantapacha Huk p'unchay lluqsirqamusqa ashwan qhari llaqtakama Españolpaq punkunkama. Mamay, mamay. Qunqurikuwani. Manachu manchakunki? Wiraqocha corregidora, amapuni wawayta maqaychu. No te metas, India. Agarren a ese piojo. Ari, wiraqocha Que corregidor. no escape. Lo voy a vender como esclavo para que se lo lleven a Buenos Aires. ¡Agárrenlo! Amapuni apaychu wawayta. Pedrocha wawaqa wik'uña hinaraqmi qaqaqaqa ukhuman chinkayrqapun. Paypaqqa chay chiqaniqqa allin riqsisqamantapis riqsisqami karqan. Hinaspataq chay ukhullapi chinkarqapun. Hamuy usaqara. Wiraqocha corregidormin waqasunki. Kunkiraqtaq phawarikuyta yachanki, eh? Astawanraqmin hasut'ichikunki kunan mana kasukusqaykimanta. Qhipantataq cacique Diego Choquehuanca phawalla taripaykuyta yanaykun. Chaqa manam taripanchu. Sinchi millay Hamuy k'utukusparaq. usaqara. Chaqay usaqara maypitaq yaw nisparaq. ¡Agarra ese piojo de una vez! Ari, wiraqocha corregidor. Hinatami ayllupi tiyaqqa runakunamanqa sutichaq kasqanku. Ichaqa Pedrocha wawaqa maypicha chay ukhupi pakaykakapun. ¡Agárralo rápido! Chaqay thantaman k'utupakayukun. Se nos hace tarde. Tarirqusayki hina yachanki kunan. Tenemos que regresar a Zángaro y no quiero que nos sorprenda la noche. Ari, wiraqocha. Maymancha pakayukun wiraqocha ¡Buscadlo! corregidor. Chaqay usakamitaqa. Piki hinaraqma ch'usaqman kutirqun. Qaqaqaqa ukhupi. Ichaqa hap'ispaqa ñawpaqaykimanmi apamusayki wiraqochay. Doble razón. Taqa iskayankichu. Doble razón para venderlo a buen precio en Buenos Aires. Allá quieren chicos ágiles como ese muchachito. ¡Agárralo! Hap'irqullasaqmi kunan. Imanasuntaq Cleto, ama apachunkuchu wawanchista. Chaykamataq maman Juana Alarcón hinallataq qusan Cleto Willkapasawan corregidor Lorenzo de Sata españolpaq ñawpaqinpin iskayninku khuyayta pampachaykuyta mañaykukuspa qunquriykukunku. Iskayninkun waqaykunku Lorenzo de Sataq ñawpaqinpi. Wayqinchisqa llij uma t'uqusqa waqrupi sanqanpas mana kiruyuq waqaykun. Indio sarnoso, si no me entregas a tu hijo, pagarás muy caro. Kuyapayariway taytito. Ama paychischu wawayta. Pedritoyta. Ñuqata pawaychis. Churiytaqa ama paychischu. Ñuqata pawaychis. Para que sepan ustedes, ustedes los indios son como mis animales. Recuerden que ustedes no tienen alma. Pedrito. Pakakuy, Pedrito. Usakama, maypitaq kashanki. Maypis kashanki. Ama pachunchu, ama Pedrito. paychu, corregidor. Pedrito. Ay, Pedrito. ama Rikukun kay hallp'a pacha kamachiqpis kanman hinata. Sinchi aphanllaña millay qhalikuq runa. Wiraqocha corregidor. Wiraqocha corregidor. Estos indios. Kuyapayaway. Ama apaychu waway. Indio zorro, yo soy tu dueño. Ya. Ya. Por esta vez te perdono. Pero más rápido que pronto tendrás que dejar estas tierras. Ya. Trabajarás para mí. Dios parasunki wiraqocha corregidor. Yayanchismi kutichipusunki ancha sumaq runami kasqanki wiraqocha. ¡Cacique Diego! Qallapaqpuni llank'asaqku. ¡Cacique Diego! ¡Ya deja de perseguir a ese piojo! Dios para. ¡Vámonos! ¡Se nos hace tarde! Allinpuni. Allinpuni wiraqocha, Dios para su. Olviden lo que les digo. Aman qunqankichu indio Cleto. Kutimusaqmi churiyki apa. Ya. Astawanpis kutimuspaqa. Manchakuywanmi suyanawayki. Ya noqaykuña suyasqaykichis. Wiraqocha Diego. Noqaykuña Allinpuni wiraqocha corregidor. Allinpuni wiraqocha Diego. Ya noqaykuña suyasqaykichis. ¡Ripusaq! Ya. Hinaspa qunqayllamanta kutirirqamun. Hinaspataq qhawaykun. Wiraqocha corregidor hamushan. Imaqtaq chamun. Mira, indio Cleto, Imanispataq hamun. te toca ir a la mina de Potosí. Ya wiraqochay. Te alistas para ir allá en 15 días. Ya, chikaqa wakichikusaq wiraqochay. Cleto wayqinchistaq waqmanta manchaykukuyta qallarin. Siuj nisparaq ukhunpas. Imanaykusaqtaq imanasaqtaq nisparaq. Qasqanpi tiyashallan. Imaqtaq rinqari. Ah, me estaba olvidando. He traído esta media de seda para que se pongan. Dios pagrasunki wiraqocha Se los vendo. corregidor. Hayk'ataq walinri. Usted, a ver, ¿cuántas alpacas tienen? Noqayku kan paqochaykuqa. Pachak phisqa chunka paqochakuna wiraqocha kan. Pachaklla marqa. Entonces me dan 20 alpacas por este espejo. Ya. Necesito lana y cecina para mandar a las minas de Ya Potosí. qusqaykichis chikaqa wiraqocha. Ya wiraqocha hinakaqtinqa. Qusunrikuy. Ari, apakullanki chari. ¡Eh, cacique Diego! Ari wiraqocha. Arrea 30 alpacas y vámonos. Listo No te wiraqochay. olvides de preparar. Qatikapuchun ari chaqaykunata aklaykusun chaqaykunata chaykunata apakapuchun ari. Sinchi llaki p'unchaykunami llapan ayllupi tiyaq runa wamasikunapaqqa chayamurqan. Hinapipas españolkunalla tukuy imatapis munarqanku. Imaymanakunawan ayllu runakunamanta qullqita ch'utiyta qallarinku. Pedrito, hamuy, ña corregidor pasapunña. Hamuy, Pedrito. Usqhayta hamuy. Mama Juanaman chay p'unchayqa siramiriasllata qun. Yanqa hina huk espejotawan. Hinaspataq chay qusqanmanta 30 paquchakunata qatirikapun. Chay tukuy uywakunataqa sasawanmi watantin watantinta michikurqanku. Hinapis wañuwaq kawallumanta urmaspa saqra lat'u corregidor ¡Vamos sapa. rápido! Ichaqa chay yuraq runakunaqa rimaynillanwan imatapas qichurqanku. Mana yachaqpis kanman hinatan paykunaqa hamut'arqanku. Mamay, mamay, qhaway. Kaychu wawa. Imapaq hañachuyta. qhaturapuwanki. Mana waway, amaña waqaychu, Pedrito. Ama waqaychu waway, imananta waq paquchitata waway chitapusqayki. Mana, mana imatapas munanichu, mana. Ama waqaychu waway, imanasunkita. Hayk'aqkamalla llakisunchis, muchusunchis runakuna kunan p'unchaykunapi. Waqaychu waway. Haku wawa, haku wasita. Imapaq q'utuchikunki. Haku wasita ripusunchis waway, haku, haku. Haku ripusun wasita. Muru urqu ayllupi chay ch'isiqa wayk'upayta qallarishkankuña. Hinantin wasikunapi ch'akimuñaq q'ushnin lluqsirayta qallarishkan. Sapanka wasikunapitaq sapanka mamakunaqa wayk'uyta qallarishkanku. Tukuy ayllu runakunami yacharqanku corregidor Sata chayamusqanmanta. Chayllamantami tukuypas rimarqanku. Chaykamataq warmikunaqa sapanka wasinkupikama mikhuyta wayk'uyta qallarinku. Uywakunapas apthapisqaña, wakakunapis kanchapiña, paquchakunapis qaqllataq. Manaraq puñuykapuchkaspa mama Juanaqa waqayñawintin q'uncha punkupi mikhuyta wayk'uykuchkan. Ay, ñakay wayk'urukusaq, ñacha Pedritoypis yaraqaymanta chari. Mama, yaraqashawan. Kunitan, kunitan mikhuna chayanqa. Hay. Haku uywata hap'imusun. Haku. Ya kunitan, kunitan, ya chayrushaña mikhuna. Ch'isi yarqushañataq kanpis usqhayta wayk'uykusaq kay q'unchapis mana lawrayta munanchu. Mamay, mikhunata munashani. Phukuykusaq hinachi kusata lawraykunqa. Hay, irqi, imanan? Mikhunata munashani. Kunitan, waway, wayk'ukushaniña, ña chayanqaña. Pedrito. Pedrito, uyariway. Usqhayta lawray q'uncha, yaraqaymantaña kashan Pedritopas. Mana, mikhunata suyakushani. Ña, ña chayanqaña, kunitan, kunitan chayanqa. Ahinatan chay p'unchayqa waqaspa llakispa ch'isiyaykunku. Wayrapis wayrarimuyta qallarinña, ña ch'isiña kapun. Ananea llaqtaq lunar de oro rit'i urqu kinraymantan wayraqa ña hatarimushkanña. Chay p'unchayqa Willkapasa familiapaqqa ancha hatun llakiymi karqan. Waqay p'unchaypin qaynaykurqanku. Mana puñunapata puñuyta atinichu. Tukuy runakunami kay ch'isiyaykuypiqa puñuykapushkankuña. May ch'amakami. Pedrochaqa kay tutaqa manan tukukuyta atirqanchu. Puñunakupi kayniqta chhaqayniqta tijrakushkarqan. Yuyayninpi muyushkarqan corregidor Sata español sunkhasapa runallami. Hinapipas Diego Choquiwankami anchata ñusphachirqan. Imaynataq payri ayllu runakuna hina kashkaspa, ayllu runakuna hina riqch'ayniyuq kashaspa, yuraqa runakunaq kamachiyninpi kanri nispa. Paymi sinchita ñusphacharqan. Wawa kayninpi sunqunpiqa imaymanataraqmi hamut'arqan. Chay españolkunaman ch'usaqman tukuchinanpaq. Wiñarqullasaq nispa. Ajinamanta tatan Cleto Willkapasaman allin kawsasqanta kutichipunanpaq. Imanarwantaq kari? Man puñuyta atinichu. Ay, imanantaq chay irqitari? Cleto, riqch'ari, chay irqa imanantaq corregidorcha mancharichirqa, imanantaq? Puñuy, waway, puñuy, animunta waqaykamuy, Cleto. Musqhukusqani, mamay. Imatataq way? Patronninchis huq'ata shawasqa. Ay, wawitay, puñukuy, waway, imanaq chaykunatachu musqhurukunki. Puñuy, waway, puñuy. Mancharisqapuni chikay irqiqa. Mancharikurqan anchatapuni. Puñuy waway puñuy. Sunqu nanaypaq mana allinkuna qunqaninanpaq hampiqa kashan p'unchaymanta p'unchaymanta hinam qhiparparishkan. Payqa qunqarparishkan. Chaykama Pedrochaqa hatunña wiñarqapuchkarqan. Mana puñuyta atinichu. Imanarqantaq? Pedro Willka Pasa. Huk hatun willarikuy Pachamama Radio llank'arisqan. Hinallataq Instituto de Desarrollo, Educación y Asesoría Legal nisqa sutiyuq Puno llaqtamanta pacha. Murun urqupi sayarimusqa allin kawsaytas maskarimuspa wakcha llaqtata hatarichispa yuraq awqata mana munaspa. Aswan allin willarikuq wayqipanakunan kay Puno suyumanta llank'arimun kay hatun willarikuyta. Kutirimunayku kamaña.